Ito na gagayam kan kakabsat, may sama na nagundaway, iti makiadda kada kayo. Babaan iti panangripaso tayo, iti adal tayo, iti eskwela sa batina. Kada ito yung gundaway, kitaan tayo, dagiti banbanag, ang mamagpay kaysa kada tayo, iti pamati kay Jesus. Kita ito'y, kahit may nga iabrasa kada kayo, yawat iti panangkablaaw, ori mano sa dino tayo nyo, katsapay kadi, tadanunan na kayo, daytoy nga mensahe, anapnuan iti salunat, tinapisikalan, oray pa iti na espirituan. Kastamit, kablawak ni Pastor Noah, Pastor, naimbag nga aldaw mo, yaman ang tingundaway, ngayon mo kinapo Diyos, tumulong di kasta, agadal tayo kadagiti sasauna. Kastamit kanyam, Pastor, ket oray pa imet, kadagiti na ayat, nga sumubsubaybay, iti daytoy nga oras, ti panagadal. Ragsaken mi, ayaten nga kakabsat, yang gagayem, iti ragsak yu, kin ayat yu, kin impayo nga tiyempo, iti in kayo panang subaybay, iti daytoy nga programa, ket ikararag mi, ayaten nga kakabsat, ngagtultuloy kuma, nga agari, iti ayat, tal na, kadagiti pagtengan nyo, ket babaen, iti panagmaymaysa tayo, nga panagadal, iti nasantuan, nga sasaw niya po Diyos, maparigta tayo, iti pamati tayo, ken agtultuloy, iti naragsak, nga panagmaymaysa tayo, akas agkakapamatyan, iti daytoy nga iglesia. Iti paulo na, ti adalan tayo, ket panagmaymaysa iti pamati. Kitaan tayo daytoy no, kasatno, nga iti imununa nga mamati, iti daytoy nga iglesia, ket nakaited kadakwada, iti panagkaykaysa. Daytoy nga sursuro, iso iti nangikayamot kadakwada. Tapno iti kasta, iti panagsaksida, iti panagadalda, iti nasantuan na kasuratan, ket mananay, nang nangrona, daytoy nga panagkaykaysa ti pamati, iso iti nang bukal. Tapno iti kasta, daytoy nga gundaway, makita da nga nalawag, no anya dagiti sursuro, iti Biblia, nga isu iti mayalatiw kadagiti tattao. Kasagbay tayo agtuloy nga gadal, agtamod tayo, idalan na tayo ni Pastor Noah iti kararag. Awisan kay man kakabsat, nga rod, iti may nga panag kararag, amami nga Diyos, naindaklan ka apo. Ket iti dayto nga gundaway, umasidag kami malenken ka, di tatrono iti grasyam, kayat mi apo Diyos, nga ibkas si dakkel nga panagyaman mi, gapo, iti nakaskas daaw, nga inaramid mo, iti panagbiag, sumugtunggal maysa kada kami. Tiin kami manen, pananglukat, iti nasantuan, nga kasuratan. Dawaten mi apo, nga ti Espiritu Santo, iti makiadda, kadagiti kaunggan, ti puspuso ken panunot mi. Tulungan na kami man, o Diyos, nga mangawat, kadagitoy, nga saom. Ket babaen, iti agtultuloy, nga parabor mo kada kami. Sumirib kami, nga mga aplikar, tigitoy nga adal, iti na Kristyanuan, nga panagbiag mi. Itinaga ni Apo Jesus, dawaten mi tigitoy. Amen. Amen. Iti daytoy nga panagadal tayo na santuan na kasuratan, kitaan tayo, ay na nakabsat, no kasatno, nga inurnos, inyataday, dagiti mununa nga mamati, iti daytoy nga iglesia, kano kasatno da nga binukal, dagitoy akinapudno, nga iso iti nangted iti nabilag nga adigi ken sadiri daytoy nga iglesia. Pastor Noah, kanya kadi iti mangted bugas daytoy nga adal tayo. Anya iti pakapunganan na daytoy nga adal tayo. Anya ti saritaan na iti Aramid 4 versikulo 12. Basahin ka, Pastor, kuna tinasanton nga Biblia, Aramid 4:12, katawan ti sabali apakay sa lakanan, uray siya sino, tawan ti sabali, anagan iti babaen ti langit, anaited kadagiti tao, apaka balinan tayo amai sa lakan. So no, kitkitaan nga dito yung rod, Pastor, ay ito nga gayem, itilaeng pakaipunganan ti panakaisalakan tayo ket na pa Jesus laeng. Ket daytoy nga
panakaisalakan, daytoy mod iti na magpaysa kada tayo. Isu iti nangirangtay kada tayo, manipod iti kimanagbasol tayo, ken ni Kristo nangirangtay, tapno iti kasta mayasideg tayo iti Ama. Wen, Pastor. Nakita ko, Pastor, dito adal tayo tatang alawas, nga uray pa'y gayam, dagiti pioneers, dagiti nangirugi, iti daytoy nga pamati, Pastor, iti Iglesia Adventista del Septimo Dia. Ket naadaan damet, iti saan nga nakikinaawatan, kang runaan na, iti panang interpretasyon da kadagiti susurat ti nasantuan nga Biblia. Ket agyaman tayo, Pastor, babaen ti panangidalan, ti Espiritu Santo, ken urabay ti panagbiag ni Mrs. Ellen White, ket naisuro kadakwada, tapno sa anda nga agsisina, no di ket agbalin nga na urnos, Pastor, iti panangirugi, iti daytoy nga Iglesia Adventista, ket naidaalan da, iti kinapudno, ket naadaan tayo, Pastor, iti sursuro, dagiti kapatgan nga sursuro, iti nasantuan nga Biblia, ket isu daytoy iti mangipay iti panagmaymaysa tayo inggana itatta. So nga iti pundasyon na iti nakabsat iti panakaisalakan nila ang Apo Jesus. Saan nga gapo iti naimbag nga ramid tayo? Saan nga gapo iti panagtungpal tayo iti bilbilin? No di iti pakaisalakan ang laeng awan sa bali no ni Apo Jesus. Daytoy iti nangted iti panagkaykaysa iti iglesia uray pay dagiti immuna anamati. Anya pa iti saritaan na, Pastor, iti Roma 3:24-25. Wen kunana dito, Pastor, basaik man ti Roma 3:24 ket 25. Idinto ang maibilang daan na linteg nga awan ti baybayad da gapu iti parabor na maaramat ti panakasubot nga adda ken Kristo Jesus. Isu nga impaay ti Dios adaton ti panagikapya. Gapu ti pamati iti darana tapno maiparangarang ti kinalinteg na tagapu ti kinaanos ti Dios pinalabas na dagiti basbasol ana aramid idi. Makitak dito'y, Pastor, nga maysa kadagiti kangrunaan nga sursuro iti iglesia tayo ket isu daytoy pannakaisalakan ken ni Apo Jesus laeng. Ket makita tayo ditoy nga iti pannakatay ni Apo Jesus sa J. Cruz. Ket isu daytoy, Pastor, iti naibunga na iti panagipagmaymaysa tayo ken ni Dios Ama. Saan tayo nga talaga nga maisalakan iti bukbukod tayo nga bagi. Ken hante nga maisalakan babaen kadagiti na ibang aramid ti Pastor. No da tayo ket gapu ti basol, Pastor, naisina tayo iti ken ni Ama. Ngem babaen iti yaay ni Apo Jesus natay isu na J. Cruz ni Apo Jesus tinangaramid iti rangtay tapno datayo nga naisina gapu ti basol ket mabalinan tayo man iti may pasubli iti Ama. Ket daytoy, Pastor, nga sursuro nga pannakaisalakan ken ni Jesus laeng ken awanen ti sabali ket isu daytoy ti maysa nga sursuro ti iglesia tayo nga isut pagmaymaysaan ti amin nga Adventista ti entero nga lubong. So ano kitkitaan tayo daytoy agayam ay ito nakabsat ti panakaisalakan daytoy ket sagot ni Apo Dios kada tayo. Kuno daytoy nga sagot ket nagtaod ken kuana iturumbeng nga aramiden tayo awaten tayo dayta nga panakaisalakan nanamon tayo dayta nga panakaisalakan ken isu kadi iti mamagbalin kada tayo amang yasideg ken kuana tadayta nga parabor iti Dios daytoy iti nangted gundaway kadagiti amin nga tao tapno iti kasta awaten da dayta nga panakaisalakan nga ijayjaya ni Apo Dios sagtunggal maysa kada tayo gayem kasapulam iti parabor na Apo Dios tapno iti kasta ad-adda nga nananay iti panakay salakan tayo. Pastor, no kitkitaan ta daytoy may sapay kadagiti sursuro dagiti immuna nga mamati sanlaan nga naipungan ken Jesus iti panakaisalakan no dikit di addaan ta pa iti gundaway nakitkitaan da iti may kadwa ngayay na pa Jesus. Anya ti sarsaritaan na ti Tito 2:13. Wen kasi man ti kunana, Pastor, ti Tito 2:13 nga urayen dayjay inanama anagasat
ken ti panagparang asidadayag ti dakkel a Dios ken mangisalakan kadatayo ani Hesukristo. Isu nga iti maysa nga nang sukog Pastor, kada tayong Adventista, ti panagmaymaysa tayo, iti pamati, nga kang runaan nga sursuro, tinasanton nga Biblia, kaya ito'y may kadwa nga iumay ni Apo Jesus, nga ibilang tayo, nga iso tinagasat, nga inanama. Pastor. So, dahito yung nga may kadwa nga na Apo Jesus, ay ito na kabsat, Pastor, ay ito'y katagbalin, nagasat nga namnama, taday ito'y iti urayon iti sangalubungan. Na po Jesus imay iti umuna, gapo iti basol ket sinubot na tayo. Ngem iso na umay iti may kadua, tamno iti kasta alaen na tayo. Iso nga daytoy ibagada nga nagasat. No sarsaritaan na tinagasat, anya kadi iti umuna nga sumureg iti kapununutan nyo kakabsat. Taduma ibagada na swerte. Ta nagasat ket ngarod. Dito sao nga nagasat, daytoy ket naadaw iti Grego nga Makarios, kaya nasawen naragsak. Naragsak iti kay papanan na iti nagasat. Kaya nangasawa na iti nakabsat, no adda tayo ken Kristo, ket orayen tayo isuna, datayo iti tao a kararagsakan. Okay. Tadaytoy may kadwa nga panagparang na pa Jesus, daytoy iti inanama iti sagtunggal maysa kadatayo. Pastor, iladawan na nang nangruna iti Matthew 25. Well, so, Iladawan na daytoy iti duwa nga klase at tao into no may isuna. well, Umuna, adda dagiti tao nga Ilocano na ko na nampang. nampang. Ken adamot dagiti masirib. Manakem, masirib. Manakem. Ken ugit kitaan tayo ijay pakailanada na daytoy iti 25 uno inga na 13, saritaan na iti dua klase dagiti gururay. Well. Anya ta dagiti pastor. Wen pastor, detoy pangarig iti sangapulo a babalasang pastor. Ket imparang na nga detoy ket isu ti kasasaad ti iglesia dagiti agkuna ang agururay ti may kadwa nga ni Apo Jesus. Di muna tayo pastor kas kinunam nga di liman babalasa nga naampang dagitoy ket iladawan na dagiti kamkameng ti iglesia wenno dagiti agururay ken ko ibagada nga agururay dati may kadwa nga ni Apo Jesus nga dagitoy dagiti agsagsagana nga saan dapay nga di dapay na isagana ti bagida pastor kay nasawan saan pa nga napaypayso iti panagbiag da akas may nga Kristiyano. Dagitoy dagiti agkuna nga wen agururay kami iti ay ni Apo Jesus kuna dangem iti pudno nga kasasaad da saan da nga nakasagana. Taadda pa pastor dagiti bambanag nga kasapulan nga isagana da tapno dito yaay ni Apo Jesus ket may saganaan da. So nga nagladingit nga panunutin pastor nga kada tayo nga ibaga tayo nga agururay ti may kadwa nga yaay ni Apo Jesus adda nga talaga pay dagiti saan nga nakaisagana iti bagbagida iti may kadwa nga yaay ni Apo Jesus. Daytoy nga rod nampang pastor. Daytoy ket tao nga isuda ket saan nga nakaisagana. Wen pastor. Wen. Kurang da iti panagsagsaga kabayatan iti may kadwa nga ina pa Jesus. Kaya ditata, anyamot dagiti masirib nga. Wen pastor, dito'y lima nga babalasang nga masisirib, manakam, ket iti lukudan pastor ti panagsagana tayo iti panagsagsaga da iti yaay da ginobyo nga isungor DJ ti kasar pastor nga napananda na ketendaran. Ket kita tamet daytoy nga urayan tayo met nga yaay ni Apo Jesus ti may kadwa at damot dagiti bunggoy dagiti nakasagana nga mamati nga dagitoy ket kanayon da nga nakabantay bantayan da pastor ken talaga nga isaganaan da ti yaay ni Apo Jesus isu nga pa-check na maek nga
datayo kuma nga mamati kas may isang Adventista ket datay kuma iti daytoy nga bunggoy digiti mamati pastor nga kanayon nga nakasagana nga agururay ti may kadwa nga yaay ni Apo Jesus. Kaya nangorog na sa uwan na ito na kabsat, dagitoy imuna nga grupo, dagitoy nampang, dagitoy ket handang insagsagana da iti bagida iti na espirituan. Dagitoy mo't may kadwa, dagitoy masirib, numan pay, adda iti panakaudi na di nobyo, ngayong dagitoy nagsagsagana da. Addaan da ti si bibiyag anamnama, ken nakasagana da iti na espirituan. Ito nagayem ken kakabsat, dagitoy mo't iti may nga karit, ti sagtungkal may sagada tayo. Dito amono kaano iti ay ni Kristo, ngem kasapulan nga niya, agsagana tayo, kitaan tayo, dagiti mapaspasamak, nang nangruna, addaan tayo, itilana. Dahita nga lana, iso iti Espiritu Santo. Pastor, imuna tatay, iti, nakita tayo nga ti panakasalakan, kinapa Jesus, ti may kadwa, ay ni Kristo, kaya ni ti may katlo, nga nangibasaran na, dagiti umuna nga mamati, iso dayjay panagministro na po isos isang tuwaro di langit. Anya di sarsaritaan na pastor iti Exodo 20 versikulo 25 versikulo 8. Anya iti kunana. Okay, kahit kumain nga basahin kunana dito pastor ti Exodus 25 verse 8. Ket yaramidan dak kuma ti maysa a sanktuaryo tapno agnaedak iti nagbabaitan da. Maysa dagiti kanas-kanan nga sursuro iti iglesia tayo nga Adventista pastor nga isungarod ti nagmaysaan tayo iti pamati ket isu daytoy sursuro ti panagministro ni Apo tayo nga Jesus ijay na inlangitan a sanktuaryo. Nalawag nga sinarita ni Apo tayo nga Dios iti Exodus 25 verse 8 nga iti sanktuaryo ket isu ti lugar nga pagyanan ni Apo Dios. Ket amo tayo met pastor nga kalpasan nga ni Apo tayo nga Jesus ket nagungar manipudya tanem, ket nagsubli, ken ama. Ket ijay na, pastor, nga intuloy, iti may kadwa nga paset ti panagministro na, nga isu dayjay panagbalin na nga padi. Kangatuan nga padi, ijay na inlangitan nga sanktuaryo. So ano, kitkitaan tayo daytoy kakabsat, pastor, iti sanktuaryo, daytoy ket inladawan ni Apo Diyos, tapno iti kasta, isuro na iti plano ti panakaisalakan. Analawag kadag iti Israelitas. Kastamot kada tayo, idi na pa Isus naglasag, iso ti imay nga kas tabernakulo tapno sta agnaed kada tayo. Tapno dagiti wagas nga naramid na maadal tayo ken makita tayo no anya dagiti banbanag nga impay na kada tayo. Ken no kitkitaan ta ditoy pastor, adda dagiti dua nga pasut iti panagministro na. Adda di kong kunada nga inaldaw, daily, adda mo di tinawan, yearly, adda di kong kunada. Daytoy inaldaw nga panagministro da pastor, anya ti kay papanan na daytoy. Una na pastor, ti dua klase ti panagministro isu dayjay inaldaw. So daytoy tinasantuan nga lugar nga isu ti pakaamuan ti panangibabaet ken panakapakawan ken panagmaymaysa ken panakaisubli. So nga daytoy nga panagministro da iyan tinasantuan nga lugar iti templo. Tanong kitkitaan tayo Holy iti place. nakabsat iti templo adda iti nasantuan nga diso adda ti kasasantuan nga diso. Ket daytoy inaldaw nga akem nga aramiden dagiti padi ket ija ayan iti nasantuan nga diso. Nga ditoy ibaba na tayo pakawanen na iso iti mangipasobli kada tayo. Daytoy tinaldaw-aldaw nga aramiden na. Ket daytoy isumo lang ka aramiden ni Apa Isus. Itinaldaw-aldaw. Ken adamo da tinawan. Anya tinawan pastor? Ti tinawan pastor nga panagministro ket daytoy dayjay kasasantuan nga paset iti tabernakulo wenno di most holy place. Nga daytoy ket maminsan laeng ti maysa tawen. Ko natin nga Day of Atonement, pastor. Ket daytoy inaig na ti panakaukom ken panakadalos ti aldaw a panakadalos na.
So, pa-check na naman, Pastor, nga dahil nga Day of Atonement, nga na mararamid, idi dito yung earthly sanctuary, kat isumot tila dawan na mo, dyan langitan, iso dahil Day of Atonement, nga iso dahil, Pastor, iti second coming of Jesus Christ. Daytoy nga aldaw iti pan nakabunga ito nakabsata. Daytoy kat araramid na peso sa kasasantuan nga diso. Daytoy iso iti panangarabid na iti pan nakaukom. Daytoy iti ibagbagada nga pan nakaugas. Babaan iti aldaw apan nakaabong. Kat daytoy nga gundawa ito nakabsata, may iti tiyempo nga napesos linisan nanto daytoy nga lubong ikaten na iti basol ditoy daytoy iti aldaw iti panakabong nga inladawan na nga aramiden da idi panawon iti salitas nga iti daytang aldaw amin nga basol ka mapakawan mangalada iti duwa nga kalding agpay kinapesos ken kastamot ken ni asasel ket daytoy ibulos danto dayjay may sa kalding agpay kinapay sus, dahito iti aramidon da kasdaton, kada di may sa ibulos danto jilitang, nga iso iti mangbitbit, iti basol, iti interamente akampaminto. Kastantumot ay ito nakabsat. Ngayon tunumay iti pan nakabong, dahitoy kita mapasamak, nga ito niya pa isos, babayan iti panangukum na, ket makita dan tumot no siya sino, dagiti imawat ken kuana, ken dagiti saan nga imawat. Kadaytoy nga aldaw nga panakabong ket iladawan na iyan ninaw na itinananay nga panakaisubli tayo kini Apo Jesus. So ano kikitan ta dayta pastor dayjay pakasalakanan naggapo kina pa Jesus iti may kadwa nga ni Kristo iti panagministro na pa Jesus ijay na nakasasantuan nga diso ijay langit ken iti may kapat nga nakita ta dagiti imuna nga namati isu ti aldaw a panaginana pastor. Ket anya ti sarsaritaan na iti Genesis 2:1 ingana 3. Today ito ay nakabsat may isa nga napateg nang nangruna iti aldaw a panaginana. Anya ti kunana pastor. Ket nalpasen dagiti langit ken ti daga ken amin oros na ket may kapito nga aldaw ti Dios linipas na ti gapuanan na. Nga inaramid na ket naginana ti may kapito nga aldaw. Kadagiti su amin nagapuanan nga inaramid na ket binindisyonan ti Dios ti aldaw a may kapito ket sinantifikar na agsipud ta ken kuana ti naginanaan na kadagiti amin nagapuanan na at ti Dios pinarsuana ken inaramid na. Daytoy pastor nga naisalsulumina nga doktrina wenno pamati iti Adventista del Septimo Dia nga isu daytoy Sabbath day wenno ti aldaw nga panaginana. Ket nakita pastor digiti imuna nga namati iti Adventista nga daytoy ket inggana manipud idi inggana itatta daytoy palaeng ti sursuruten tayo ta daytoy ket maysa nga ti Sabado ket regalo ti Dios kalpasan ti panamarswa. No kita anta pastor Genesis chapter 2 tani Apo Jesus ket Genesis 1 na marswa. Ngem idi dumtengen iti may kapitong aldaw kas kunan ti Genesis ket linipas na iti amin nga aramid na inururos na ket ti may kapitong aldaw naginana. So daytoy nga kinapudno nga may kapitong aldaw ket daytoy ti maysa nga naisalsalumina nga doktrina tayo nga Adventista nga isu nga rod ti paysa nga pagmaymaysaan tayo. Pastor iti pamati. So ano kikitaan nyo daytoy ay ito nakabsat dito aldaw nga panaginana at dati narabid na po Jesus. Iso na kita binindisyonan na daytang aldaw, sinangtipikar na daytang aldaw, kun naginana, so na daytang aldaw. Dayta iti talo nga ingredients nga intud na iti aldaw nga panaginana. Na dayta nga talo nga ingredients, han mo masarakan kadagiti umuna inga na may kanam nga aldaw. Ijay lang ngayon iti may kapito. Ket daytoy met aldaw nga panaginana ay ito nakabsat no kitkitaan tayo na pa Jesus inyam ammo na daytoy idinamarswa isuna. Ken daytoy aldaw nga panaginana daytoy ket dinipensaan na idi isuna ket naginana ken tanom idi may isuna nga nangisalakan kadagiti tattao iso nga ay ta nagayam nga kabsat napateg iti aldaw nga panaginana.
Kada ito yung aldaw nga panaginana, daytoy ket maysa nga lugar apagsabatan iti Dios ken iti tao. Nga nikatnuman saan na daytoy nga inikat, saan na binalbaliwan, no di iti Dios inyam amuna kada tayo ken kalpasan na pinatalgadan na dayta. Pastor, anya ba iti makita ta dijay may panggep iti ipapatay ken iti panagungar. Anya kadi iti rugi iti biag, idi niya po isus ket parsuaan na iti tao. Anya ti kunana ti Genesis 2 versikulo 7. Ket ni Jehovah Dios binukel na ti tao ti tapok ti daga ket impuyot na ti agong na ti anges ti biag ket ti tao nagbalin akararwa si bibiyag. Dito nga suheto pastor ket pinaneknekan na ti panang parswa tayo nga datayo ket nagapu iti tapok ti daga ti bagi tayo ket dayay anges tayo ket impuyot ni Apo Dios dayay naggapu kini Apo Dios nga into no matay ti tao dayay kaskunal ti saritan ti Ecclesiastes nga dayay bagi tayo agsubli ti tapok ngem dayay anges agsubli ti ama ket dayti pastor nga sursuro ti iglesia tayo Adventista ket maysa manen nga naisalsalumina daytoy takaaduan na kadagiti mamati tatta iti Kristyanismo nga saan nga matay ti kararwa pastor di immortality of the soul kunada ngem nagpintas pastor diti ka doktrina ken sursuro dagiti muna nga namati nga isu ti patpasyente mo ti tatta nga may panggap ti kasasaad dagiti natay tati papatay ket may salaeng nga temporaryo nga lugar kabayatan ti panagururay tayo iti yaay ni Apo tayo nga Jesucristo. So anong kitaan tayo ay ito nakabstat, dahito yung teksto nalakalaan. Iti Diyos, pinaraswana iti tao ti tapok ti daga, inpuyot na itagong na ti angos ti biyag, ket ti tao nagbalin akararubang si bibiyag. Kasto lang kakabstat, ano nakatay nga awaten, tapok iti daga, plus angos ti Diyos, equals kararwa si bibiyag. Kung namatay ti tao, baliktadan tayo lahat. Kararwa nga si bibiyag, minus angas ti Diyos, equals tapok iti daga. Kaya nga sa una ito nakapsata, no iti tao, iti dagbiyag, dati kat sagot ni Apo Diyos. Kung iti tao kat matay, dati nga sagot ag subliken kwa na, dati nga angas kat iti tao, ag subli di tapok akas kadawyan, anakabuklan na. Ta, hante nga makita, di tinasantuan na kasuratan, nga dating kabil ti Diyos apasat iti tao saan amatay. Laglagipon tayo ay tanagkabsat nga iti tao ama nagbasol ket matay. Ngem iti gundaway na dayta nga po Isus no pay iti tao ket matay inted na iti gundaway nga addamanen iti panagungar. Saan ngagpatingga di jay no dikit di addamanen iti panagungar. Pastor anya pa iti may nain mo dito nga adal tayo. Wen pastor itang alawas inadal tayo, digiti sumagmamano kanas kenan nga sursuro na ibatay iti nasantuan nga Biblia kada tayo nga Adventista nga isungurod ti mangsukog ti panagmaymaysa tayo ti pamati. Ket sapay kuma tadigiti nga sursuro ket agtila na ed kadigiti kaunggan ti puspuso ken panunod tayo tapno iti panagmaymaysa tayo ti pamati ket agtultuloy ingana umay ni Apo tayo Jesus. So nga dayto ay nakabsat nga sursuro nga iso iti inlanad dagiti immuna nga namati ket daytoy iso iti nangted iti singgalot iti panagkaykaysada. Kaya na nga sa una iti nakabsat dagiti sursuro iti nasantuan na kasuratan isumot iti mangsinggalot iti panagkaykaysa tayo. Kiddawang kayo man iti nakabsat ang makipagkararag kada kami iti panagsirra iti panagadal tayo. Diyos mi nga da ka sa dilangit idaydayaw da ka. Tayin pakitam dagiti nabaylitukan aki ginapudno nga adda tinasantuan a kasuratan nga isu iti mangkayamet mamagpaysa kada kami. Agyaman kami Apo iti panangdengeg mo iti kararag mi itinagan na po mga Jesus. Amen. Amen. Ito nga gayam kan kabsat agyaman kami iti kaddayo ket ibati mi iti panangkablaw kada kayo Diyos tagngina amin kada kayo. Naimbag nga daw yo. Pastor, thank you very much. Salamat kinang pastor. Yeah.